Ekj bejreess junt em Nomen Jesus Christus. Ekj frei mie met junt hia vondoag Morjes toop Jemeenschoft to haben. Et es werkjlich een Säajen jewast toop sinjen. Un ekj frei mie, wan daut hia soo väl junge Menschen haben, waut doa wellich sikj loten brucken vom Herrn, om aun de Oabeit verwoats to gonen. Waut fa een Väarajcht, met junt toop dän ieeschten Sindach en daut niee Joa toop to spenden. Et es interessaunt, wan wie daut betrachten un kjikjen, woo Gott leiden deit, waut en de Welt passieren deit. Un dan to kjikjen, waut Jesus deed un waut hee ons hinjaloten haft. Wie wonen en eene Welt, wua wie Dinja erfoaren. Wie wonen en eene Welt, wua wie, de junge Menschen, dee kjikjen väl Films, wua daut nich bloos saul soo nah togonen, doa mott noch krachen un däwren un blitzen un en soone Welt wausen junge Menschen opp. Dan komen wie en de Kjoakj, dan es daut foaken bloos soo dree un lau, un dan wunda wie, es doa een Gott, waut doa läwen deit? Un doa es. Wan wie nu en daut niee Joa sent, un wie sent, dan kjikj wie trigj, dan mott wie ons froagen, well ekj em vegangen Joa läwen, ooda well ekj en daut niee Joa läwen? Wan wie met de Koa foaren, haben wie aula een Spieejel, waut doa trigjkjikjen deit. Oba du kaust bloos een sea kjlien Poat von dee Tiet, waut du foaren deist, em hinjaschten Spieejel kjikjen. Wan du too lang em hinjaschten Spieejel nenkjikjen deist, du woascht woll nenn, jo, wua du nich woascht aunfoaren. Un soo mott wie em Läwen, soo mott wie vesieekjen daut auntowanden. Wan wie Jesus sien Läwen betrachten, dan finj wie, hee funk Dinja aun, hee muak dee foadich, un dan muak hee een aundret, funk een aundret Dinkj aun un muak hee daut foadich. Ekj well läsen de Aposteljeschicht, ekj well läsen von Varsch 1. Aposteljeschicht, Kapitel 1. Doa sajcht de Schriewa soo dit: En mien ieeschtet Buak, leewa Theophilus, schreef ekj die aules, waut Jesus aunfunk to doonen un to lieren. Soo daut wia Lukas, dän Lukasbreef. Bat aun dän Dach, aus hee nom Himmel jenomen wort, un hee siene Apostel, dee sikj jewält haud, derch dän Heiljen Jeist Befäl haud, waut to doonen. Aus sien Lieden äwa wia, stald hee sikj de Mana väa, dee en Twiewel wada läwd. Hee leet sikj 40 Doag, hee leet sikj 40 Doag von an seenen un räd to an von daut Rikjdom, Gott siene Harlichkjeit. Aus hee met an toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba doa to wachten, bat see daut kjrieen wudden, waut de Voda vesproaken haud, wuavon, säd hee, jie mie haben räden hieet. Wiels Johanes deept met Wota, jie oba sellen en een poa Doag met däm Heiljen Jeist jedeept woaren. Un aus see sikj soo toop troffen, fruagen see am: Har, woascht du daut Israel nu wada äa Kjennichrikj hanstalen? Hee säd to an: Daut es nich fa junt, de Tieden un Doag to weeten, dee de Voda sikj en siene Macht bestemt haft. Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen, un jie woaren miene Zeijen sennen, en Jerusalem, en Judäa, en Samarien un äwa de gaunze Welt. Bat soo wiet daut läsen. Hia beschrift de Schriewa ons von Dinja, waut passieet sent, waut Jesus aunjefongen haft to doonen, waut hee foadich muak, woo hee storf, woo hee oppstunt, un sikj soo lang bie an opphilt, aus hee äwazeicht wia, hee opptostonen, dan sajcht hee, waut wieda passieren saul. En onsem Läwen erfoa wie välmols Dinja, waut ons sea schwoa sent. En onsem Läwen erfoa wie eemol Weedoag. Eemol derch Dinja, waut wie jedonen haben, eemol derch Dinja, waut aundre jedonen haben. En Efeesa sajcht, daut wie sellen soo jesonnen sennen, aus Jesus Christus uk wia. Lot ons mol kjikjen, woo wia Jesus jesonnen? Aus Jesus aunfunk, de ieeschte Bootschoft, waut hee brinjen deed en Nazaret, aus hee derch wia, dan neemen see am no de Kaunt, Boajch, dan wudden see am von de Kaunt rauf schmieten. Daut es mau drastisch, nä? Jesus haud de Bootschoft jebrocht, nu wudden see am vom Boajch rauf schmieten. Oba de Bibel sajcht, hee jinkj bloos medden aum Wajch, hee kunn nich doonen. Un von doa aun wieren doa emma Menschen, dee sochten ne Uasoak, daut see am kunnen doot moaken. Stal die mol väa. Wan du daut wurscht sennen, un wan ekj daut wudd sennen, woo wudden wie ons daut haundlen? Wie weeten, de Menschen trachten ons doot moaken. Un wie weeten daut, wie sent hia bäta bekaunt met soone Dinja aus opp väle Städen sent, daut manchmol woat de Mensch bloos doot jemoakt. Oba hia wia dis Jesus, Gott sien Sän. Hee kjeem opp dise Ieed, hee waundeld, hee prädicht. Un no siene ieeschte Bootschoft wudd hee dan vom Boajch rauf jeschmäten. Waut wia Jesus siene Enstalunk? Waut docht hee? Hee leet sikj doa nich met fellen, met waut Menschen äare Enstalunk wia am jäajenäwa. Hee feld sikj met de Enstalunk: Waut denkjt Gott von mie? Wiels hee haud emma wada finjen, wan hee waut deed, dan haud hee Jemeenschoft met Gott. Dan frescht hee sien Läwen opp, dan kjemt hee wada un dan prädicht hee wieda. Un soo es hee emma wada sien Läwen jewausst, dan sajcht hee nu, daut hee aules jelieet haft, waut to doonen. Un ekj docht mie äwa, woo schwoa es daut Wuat doonen to vestonen? Wie räden von Gloowen, wie räden von Gloowenslia, wie räden von waut du aules jleewen saust, waut du doonen. Oba Jesus wia om to doonen, waut wie doonen sullen. Daut wia om to doonen wia. Un hee sajcht, waut hee siene Jinja haft kundjedonen, waut see doonen sullen. Lot ons mol kjikjen en Varsch 2, like, ooda 3. Von 1 aunfangen. En mien ieeschtet Buak, leewa Theophilus, schreef ekj die aules, waut Jesus aunfunk to doonen un to lieren. Un daut doonen es eefach, wie doonen waut. Wie sent nich bloos, setten nich bloos. En onsen Christentum ha wie daut ziemlich oppjefot, daut wie väl Dinja lieren un hieren, oba nich doonen. Daut es foaken de Jedanken, daut es een Prädja siene Oabeit, daut es de aundre siene Oabeit, daut Christentum wieda lieren. Un ekj weet, onse Vorfahren, dee haben daut jesajcht, daut daut Evangelium wiedabrinjen, haud Gott de Jinja äwajäft, un daut es nich fa ons vondoag. Wie brucken daut nich. Mensch, ekj wensch, Jesus, daut wudd soo scheen gonen, nich? Feina Troost sennen, un doa wie daut nich doonen. Oba Jesus hia sajcht, lieet daut aundasch. Hee lieet daut, hee lieet, waut wie doonen sullen, waut hee deed, waut wie doonen sullen. Dan sajcht hee, oba en een Dach, aus hee nom Himmel jenomen wort, aus hee siene Apostel, dee sikj jewält haud, derch dän Heiljen Jeist befolen haud, waut to doonen. See, hee deed, nu sajcht hee, nu haft hee de Jinja befolen, waut see doonen sullen. De Jinja äa Denkjen wia noch nich gaunz met waut Jesus hia väahaud met an. De Jinja äa Denkjen wia noch daut Kjennichrikj oppstalen. Wie wellen fa ons een Rikj haben, wie wellen daut doonen, waut wie jleewen, waut daut rajcht es. Un hee befool an, waut see doonen sullen. Un dan Varsch 3 sajcht hee, un aus siene Lieden äwa wieren, stald hee sikj de Mana väa, daut hee am onen Twiewel wada läwd. Hee leet sikj 40 Doag seenen von an un räd von de Dinja, dee doa to an. Oba de Jinja, dee wieren nich soo rajcht interessieet en waut Jesus hia säd. Äa Interesse wia gaunz aundasch. Oba hee sajcht, waut passieren woat, un see venomen daut nich mol. Hee sajcht: Got no Jerusalem, dan bliew jie doa, bat jie de Taufe des Heiljen Jeistes woaren erfoaren. Hee sajcht: Johanes, dee haft met Wota jetauft, daut es verbie. Nu, jie sellen met dän Heiljen Jeist jetauft woaren. Nich lang, nu een poa Doag, sajcht hee. Dan sajcht Varsch 6: Un aus see sikj toop troffen, fruagen see am: Har, woascht du Israel nu wada sien Kjennichrikj hanstalen? See, hia wiest daut, woo de Jinja äa Denkjen wia. De Jinja äa Denkjen wia en de Vegangenheit, woo daut Israel een Kjennichrikj wia, de Kjennich wia haud. Nu sajcht hee: Woascht du wada trajchtstalen, daut daut wia? Un wan hee wudd vondoag to ons sajen, wudd hee sajen: Daut kjemmat junt nuscht, wan daut passieren woat. Doa sull jie nich om besorcht sennen. Un daut es waut ekj eefach gaunz kloa sajen deed. Hee säd to an: Daut es nich fa junt, de Tieden un de Doag to weeten, dee de Voda aun sikj siene Macht betroffen haft. Sajcht hee, wan daut passieren woat, daut es nich opp junt to weeten, doa derw jie junt nich wäajen sorjen. Oba jie woaren Krauft kjrieen. Nu kjikjt en de Tookunft no. Jie woaren Krauft kjrieen vom Heiljen Jeist un jie woaren miene Zeijen sennen. Hia es, woo daut von dit no dit dreien deit. Dit wia, nu sent wie hia, un morjen woa wie doa han. Waut bediet ons daut? Daut bediet, daut du un ekj nu aum ieeschten Sindach en dit niee Joa, lot wie waut vegangen es, Vegangenheit es, lot wie daut loos. Ekj meen nich to sajen, daut daut, waut wie jedonen haben, daut daut nich jeldich es. Oba, soo aus ekj saj, Jesus, dee woat, no de ieeschte Bootschoft wudden see am vom Boajch raufschmieten. Aules, waut see Jesus aundeeden, woo see am noch kjriezjen deeden un veschachten deeden, aule Sorten. Daut leet Jesus aula hinja. Nu haben wie een nieen Dach, nu haben wie een nieet Joa. Un hia well ekj die froagen, waut fa Weedoag drajchst du met von de 17 un 18 no? Waut fa Dinja, wua Menschen die Onrajcht jedonen haben, ooda veleicht haben see die vom Boajch raufjeschmäten, woascht du dan emma jäajen de Menschen hoolen? Wan du die beschaftjen woascht met de Dinja, waut see die aunjedonen haben to Joa, woascht nich kjennen daut doonen dit Joa, waut du saust doonen. Weetst du, es et soo schwoa met de Dinja, waut passieet sent. Un Jesus haud an daut gaunz kloa jelieet, wuarom hee komen deed. Un dan storf hee aum Kjriez fa aule onse Sinden un betold dee, om daut du un ekj kunnen frie gonen. Un dan wort hee begroft, hee stunt opp. Un dan sajcht hee, jie woaren Krauft kjrieen, un hee fua nom Himmel, un dan schekjt hee dän Heiljen Jeist. Wie wonen vondoag en de Tiet von däm Heiljen Jeist. Un de Heilje Jeist es nich bloos oppräajen. Doa sent väle Menschen un väle Kjoakjen, dee wellen Oppräajungen haben, dee wellen dän Heiljen Jeist seenen, dee wellen Krauft seenen. Dee komen un bäden fa Menschen, de Menschen kjikjen han, eena doa, eena doa, een aundra dee schricht aus een Hunt, een aundra dee deit fa aundre Dinja. See jleewen, dit es vom Heiljen Jeist un dit well wie seenen. Ekj hab mie doa väl met beschaftich, met daut vestonen. Ekj jleew nich mol, daut waut vom Heiljen Jeist kjemt. Ekj hab mie nenjestalt, veleicht, waut well de Herr haben, daut wie nu doonen sellen? Waut es daut Tieekjen, daut wie jetauft sent met dän Heiljen Jeist? Daut sajcht hee gaunz kloa. Jie woaren de Krauft des Heiljen Jeistes kjrieen, dan woa jie miene Zeijen sennen. Waut es daut Tieekjen, daut wie dän Heiljen Jeist haben? Väle Menschen sajen, met Tungen räden. No, daut Tieekjen en disen Varsch, Varsch 8 es, daut Tieekjen, aus du jetauft best em Heiljen Jeist es, daut du aundre Menschen von Jesus vetalst. Daut es daut Tieekjen. Un daut räacht opp, oba daut räacht ons opp, na, woo woa ekj daut doonen? Dan flaut daut ons, es ons Angst. Wan wie Paulus studieren, dan finj wie, daut Paulus sajcht hia, bät fa mie, daut ekj met Moot woa daut Wuat Gottes vekjindjen. Paulus flaut daut. Paulus haud väl Angst to räden. Un soo woat hia mol enjelot, daut bät fa mie, daut ekj dän Heiljen Jeist, de Krauft des Jeistes woa haben, daut ekj von Jesus räden woa. Un de Froag, dee ekj die un ekj ons froagen sellen vondoag es, en daut näakjste Joa, waut woat daut mieeschte äwa onse Tung komen? Wan wie toopkomen vetalen, woat daut bie mie komen, waut see doa aula jedonen haft, waut jana aula jedonen haft, waut jana aula jedonen haft? Es daut, wua wie ons woaren met beschaftjen? No, daut es een Varsch, wua ekj saj, daut kjemt nich vom Heiljen Jeist. Wan wie voll Jeistes sent, dan woa wie von de Erleesunk räden to Menschen. Von de Hopnunk, waut hee ons jäwen deit. Von de Freid, waut hee ons jäwen deit. Von daut Ziel, waut Jesus fa ons haft. De Jinja wieren nieschierich, wanea woascht du dit Rikj opprichten? Wanea woascht du dit doonen? Daut kjemmat junt well nich, wan daut passieren woat. Waut junt waut kjemmat, es, jie woaren de Krauft des Jeistes kjrieen, dan woa jie miene Zeijen sennen. Un daut es interessaunt, woo daut schaufen deit, wan wie daut betrachten doonen, waut nu jewast es. De Jinja, dee wieren sea nieschierich, dee horchten, waut Jesus säd, dee worden meed, dee vereewden sikj un horchten wada, dee erfuaren, waut Jesus säd. Un een Dach jinjen see no Samarien, un wullen de Menschen daut nich oppnämen, dan fruagen see, wuarom mott Fia vom Himmel loten faulen, daut de Menschen woaren weeten, wäa wie sent. No, no, sajcht Jesus, daut es nich, waut wie doonen. Ons Velangen es, fa ons soo to oabeiden, aus see siene Jinja, äare Enstalunk wia, ea Jesus em Himmel jefoaren wia. Oba nodäm daut Jesus em Himmel jefoaren wia, dan wia daut aundasch met de Jinja. Dan hauden see dän Heiljen Jeist un de Krauft des Jeistes un de Jeist leid an. Un dit haft to doonen met doonen. De Jinja wullen nich bloos weeten, waut Jesus wudd doonen, dee wullen nich bloos weeten, wanea wie woaren daut Rikj Gottes han. Dee wullen, nu sajcht Jesus, nu sell jie weeten, waut jie doonen sellen. Jie woaren Krauft kjrieen un jie woaren doonen. Waut woa jie doonen? Jie woaren Menschen von Jesus vetalen. Un daut es toom Staunen, waut passieren deit. Daut es een Prädja enne States, dee haft soon Kaumf met dit. Un hee weet nich, wua saul ekj han? Ekj meen, woo kaun ekj werkjlich vestonen, waut Jesus sajcht? Un hee es een Prädja von eene sea groote Kjoakj, dee docht, ekj hab bloos nich Fräd, ekj jleew nich, daut dit es, waut Gott well han, ekj saul bloos eene groote Kjoakj han un to väle Menschen prädjen. Ekj saul perseenlich to Menschen vetalen gonen. Hee äwalat aundre de Kjoakj un hee jeit doa opp de Gaussen un vetalt met Menschen. Un bejäajent een Maun, dee es jrods ut daut Jefenkjnis rutjekomen, haft sea domme Dinja jedonen, haft em Jefenkjnis Strof jekjräajen, es frie, kaun doa gonen. Dan kjemt dee aun un sajcht: "Best du dee Prädja?" Sajcht hee: "Ekj horch de Bootschoft em Jefenkjnis no die." Un de Prädja weet nich, waut meent daut nu? Waut saul ekj nu doonen? Waut es nu miene Oppgow? Un hee vetalt am von Jesus, wiels hee kaun Jesus nofoljen. Un dee haft oba kjeen Plauz toom schlopen. Dee haft kjeen Plauz, wua hee wonen kaun. Dee haft kjeen Jelt, wiels hee doa em Jefenkjnis jewast es. Hee haft nuscht. Kjemt hee no Hus un fruacht siene Fru: "Waut meent daut, Jesus nofoljen, daut doonen? Sell wie disen Maun un siene Famielje enloden en ons Hus, bie ons to wonen?" Sajcht hee: "Waut bediet daut, Jesus nofoljen?" Un see vetalen äwa, un see woaren sikj eenich, daut hee kaun am enloden, dan woaren see mol seenen, aus daut schaufen woat. See haben een gaunz kjlienet Huskje, wua see loden am, siene Fru un de Kjinja en, un dan wonen dee bie an. Dan nemt hee disen Maun met, wua hee zeijen deit, wua aundre Menschen lieet von Jesus vetalen. Siene Fru halpt de Fru, lieet de Fru tus, woo see saul äare Kjinja behaundlen, woo see saul eene Fru sennen, woo see saul sennen aus eene christliche Fru. Un aus see eene jewesse Tiet doa jewont hauden, wan see toop jeläft hauden, dan socht hee, wua see kunnen een Hus renten, wua see kunnen auntrakjen, un jeef an een Hus, oba hee wudd emma wada aum toop metkomen un sorjen. Un hee säd, boolt haud hee nich mea Tiet jehaut, met Jan toop, oba Jan haud Zeich to woaren, dee jeit wieda. Waut haft hee jedonen? Nu haft hee von disen Jefenkjnismaun een Zeije Jesus jemoakt. Nu jeit hee rom un zeicht von Jesus. Nu vetalt hee fa aundre Menschen von waut, woo bie Jesus es un woo de Menschen daut Läwen endren kaun. Wan ekj daut gaunze äwa betrachten doo, de Herr haft de latste poa Moonat en mien Hoat sea jeoabeit, sajcht: "Diedrich, du deist nich jenuach to Menschen von Jesus vetalen." Met prädjen en de Kjoakj, daut es sea leicht. Oba Menschen aunräden buten opp de Gauss ooda en de Staut ooda wua emma wie sent, em Restaurant, es nich gaunz soo leicht. Oba daut es waut Jesus sajcht, dit es waut jie woaren doonen. Hee sajcht nich, jie motten et selfst doonen. Hee sajcht, jie woaren de Krauft des Jeistes empfangen. Dan woa jie to aundre Menschen räden von Jesus. Woa jie miene Zeijen sennen. Dan woa wie nich sajen, jie motten en onse Kjoakj komen, dan sie jie rajcht. Dan woa wie sajen, Jesus es rajcht. Dan woa wie kjikjen, waut säd Jesus, waut lieed Jesus, waut deed Jesus. Dan woa wie lieren am nofoljen. Dan woa wie lieren daut doonen, waut hee deed. Dan woa wie lieren Menschen von Jesus vetalen un sajen, woo hee endren kaun. Wan Menschen daut schwoa haben, hab wie foaken aul een Rot. Nemm mol dise Medizin aun, ooda nemm mol dise Pellen aun, ooda doo mol dit. Hee sajcht, wie sellen vetalen, woo Jesus an woat halpen. Jo, en een Varsch. Komt aule no mie. Wäa sajcht daut? Jesus sajcht daut. Doo mol met Menschen toop no Jesus komen un sajen: Jesus kaun die halpen. Jesus kaun dien Läwen endren. Du kaust een niea Mensch woaren. Ekj hab mien Läwen aul väle Menschen jeseenen, dee doa een schlajchtet Läwen läwden. Un dee komen no Jesus. Un dan deed äa Hoat endren, äa Senn endren, äa Denkjen endren. Dan fungen see aundre Dinja to doonen. Un enne Städ daut see Menschen Schoden deeden, wudden see Menschen Goots doonen. Un enne Städ daut see äaren eejnen Wellen derchfieren, wudden see Gottes Wellen derchfieren. Un ekj jleew, de Froag, waut wie ons hia vondoag betrachten motten, es, waut es ons wichtich? Dit es de ieeschte Sindach en 2018. Sent wie noch gaunz voll von en 17? Schlapen wie ons met Dinja rom, wua wie nuscht met doonen kjennen, wua aundre Menschen haben Orrajcht jedonen? Un dee haben. Daut es kjeene Froag. Wie haben Orrajcht jedonen. Oba kjenn wie mol waut doa komen un daut no Jesus brinjen, daut loten? Un sajen: Nu well ekj dit nich mea metdroagen, von nu aun, nu well ekj Jesus nofoljen. Nu well ekj mol kjikjen, waut hee deit. Un waut hee sajcht, waut ekj doonen saul. Un wan ekj daut nich weet, dan dän Varsch hop ekj, kjenn ekj aul utwendich. Komt aule no mie, sajcht Jesus. Komt aule no mie. Doa wia met Jesus toop, met Menschen toop no Jesus komen. Un wan wie disen Tekst wellen aunwanden en onsen Läwen, ekj well soo to sajen en de Fupp stoppen, en mien Hoat stoppen, mien Kopp stoppen, dan well ekj dit utläwen. Well ekj daut läwen, soo aus Jesus sajcht, daut wie woaren. Dan woaren Menschen toop komen. Dan woaren see jaumren, woo schlajcht daut jeit, woo schlajcht daut aules es. Un ekj well sajen, daut es fein, daut du daut seenen deist, daut daut schlajcht es. Waut woascht du nu met doonen? Waut kaust du met doonen? Dan näm wie dän Varsch von Matäus 11, 28, un dan sajcht Jesus, dee lot die aun, komm. Komm no mie. Woascht du daut nich bie Jesus aufloten, woascht am daut nich loten droagen? Un fa väle Menschen es daut eene niee Sproak. Dee kjennen daut nich vestonen. Väle Menschen, dee jetzt, daut es jo Maun, dee fua met sienen Bogge lenjd dän Wajch. Dan wia een Maun, dee haud een grootet Pak opp dän Rigjen, un dan fruach de Maun, helt hee stell un fruach de Maun, aus hee met well. Na jo, hee wudd jieren metfoaren. Kjlipt opp dän Bogge nopp un sat sikj dol un helt sienen Pinjel opp dän Rigjen. Dan sajcht dis Maun, waut am metnemt, sajcht hee: "Wuarom sat dän Pinjel hia nich han, bruckst daut nich hoolen?" Un sajcht hee: "Ekj räakjen nich soo väl, daut du mie metnemst, daut Pinjel woa ekj dan aul droagen." Un soo sent wie foaken jesonnen. Daut Pinjel woa ekj aul droagen. Woa daut Pinjel uk aufloden. Weetst, de Bogge drajcht daut aul, wan du daut opp de Schulla hast, dan drajcht de Bogge die uk daut Pinjel aulemol aul. Wan latst du nich rauf, daut du kaust die vereiwen. Un dit es de Enlodunk von Jesus. Komm, brinj daut no mie. Un daut es soo wundavoll, wan wie daut kjennen aufloden. Nu, väle sajen: "Ekj kaun goanich. Ekj kaun daut nich." Well, daut stemt, wie kjennen daut nich. Oba wan wie de Krauft des Heiljen Jeistes woaren empfangen, dan kjenn wie daut, derch de Krauft des Jeistes. Nu, ekj saj een poa Varschen hastich verbie jejlauft hia, waut see doonen musten, well wie mol trigjkjikjen doano. Hee sajcht en Varsch 4: "Un aus hee met an toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba to wachten, bat see daut kjrieen wudden, waut de Voda vesproaken haud, wuavon, säd hee, jie mie haben räden jehieet." Soo, Johanes tauft met Wota, jie woaren met dän Heiljen Jeist jetauft woaren. Waut musten see doonen? See sullen no Jerusalem gonen, dan sullen see nu wachten. Petrus, dee wia jeweenlich reed toom fuaz Haunt aum Wuat lajen un rannen. Un soo sent wie foaken. Oba Jesus sajcht: "Nu wacht mol. Go mol nich rut un wacht mol. Un ekj jleew, waut daut fa ons bedieden deit vondoag, wie motten mol Tieden nämen, wua wie Dinja doch wajchlajen un mol opp Kjnees ver Gott gonen un daut derchprachren, daut derchbäden. Waut wie Siech haben äwa de Dinja, waut wie Krauft haben äwa de Dinja. Een Biespel hab von Edward Klaassen, dee Harp spälen deed. Aus hee aum Aunfank romfua met spälen un Zeichnis jäwen un veschiedne Dinja, sajcht hee, dan schmeekjt ekj noch. Oba sajcht hee, miene Zigoaren, dee haud ekj enne Zigoa beschloten, daut wist kjeena nich. Daut sull ons kjeena weeten. Dan sajcht hee, wan ekj dan nich foaren deed, dan schmeekjt ekj mie aun un dan schmeekjt ekj wada. Oba sajcht hee, mie funk daut soo sea aun to bothern, ekj wist nich, wua ekj doamet han sull. Een Dach kjeem hee no Hus un sajcht hee, hee neem sikj väa, ekj woa opp Kjnees gonen un Gott prachren, daut ekj nich mea woa schmeekjen. Un sajcht hee, ekj jleew, ekj woa fa twee Wäakj doa sitten, opp Kjnees lijen. Un sajcht hee, ekj sto nich ea opp von mien Jebäd, ekj kloa sie, ekj woa nich mea schmeekjen. Un hee kjneet sikj dol, fangt aun to bäden. Sajcht hee, 2 Stunden stunt ekj opp, dan wist ekj, nä, ekj woa nich mea schmeekjen. Wie motten eemol met onse Dinja ieescht mol ver Gott komen un doa derchkjamfen, mol wachten, waut de Krauft des Geistes komen deit. Waut wie mol voll woaren von de Krauft, nich voll woaren von daut Lausta, waut wie droagen. Nich bloos soo meed sennen, nich weeten, wua wie han sellen. Wie sellen nieet Läwen en ons haben. Un välmols de Auntwuat es nich bie aundre Menschen. De Auntwuat es bie Jesus Christus opp Kjnees lijen un prachren: Gott, jeff mie de Krauft des Geistes, daut ekj äwakomen kaun. Daut ekj doonen kaun, waut du west, daut ekj doonen saul. Un daut ekj nich bloos aun waut trigjbliewen un lijen un ekj weet nich, wua ekj han saul. Välmols es ons Läwen soo aus väle Kjoakjen daut han. Wan dee wellen een Budget moaken un kjikjen, woo väl Jelt woa wie brucken dit Joa, dan kjikjen see, woo hab wie daut Joa jedonen? Na, daut woat bloos wada soo staut. Ekj jleew nich, daut et daut saul sennen en de Kjoakj. Nich bloos kjikjen, waut hab wie daut Joa jedonen, woo woat wada soo staut doonen. Wie sellen mol derchprachren, derchoabeiden. Waut well de Heilje Jeist en ons un derch ons doonen? Na, ekj weet, hia sent hia väl schwoare Tieden derchjegonen em latsten Joa. Ekj weet weinich doavon. Oba ekj hab een kjlien bät jehieet, daut jie han een Ziel jesat, wua jie han wellen dit Joa. Daut es, waut wie motten. Derch de Wissenschaft, waut vom Heiljen Jeist kjemt, kjikjen, wua well wie dit Joa han? Waut well wie doonen? Un dan, wan de Dinja dan nich rajcht schaufen, see sellen dan froagen, woo kjenn wie daut bäta doonen? Un wie bäden daut derch, un wie froagen Gott om Leitunk, wie froagen Gott om Krauft. Un ekj erfoa een Dinkj en dise Tiet, waut mie sea oppfaulent es. Ekj erfoa, daut väle Menschen, dee, en dee Kjoakj, waut see wellen, see wellen waut Nieet, see wellen mol Gottes Jeist erfoaren, see wellen mea Fräd haben, mea Läwen haben. De Hunga no Gottes Wuat woat emma jrata mank Menschen. Un doa sent väle Menschen, dee luren bloos, wan mie mol wäa waut sajen woat, waut ekj doonen saul. Un wan wie daut Wuat Gottes läsen, un wan wie daut weens jewess motten vestonen, dan woat hee ons sajen, daut daut Wuat Gottes, waut wie to doonen haben. Woat et leicht sennen? No. Woat et rajcht sennen? Yes. Woa wie Krauft haben? Jo, wie woaren. Nich onse Krauft, oba siene Krauft. Dan woa wie Dinja doonen kjennen. Daut es een bät soo aus een, twee Mames, dee kjeemen no de Kjoakj un fruagen no Rot, sajcht see: "Onse Dochta haft sikj befriet, dee haft een Kjint, un dee haft äa Maun veloten, un de aundre Maun, wua see mol met toop wia, dee es jestorwen, nu sent de Jeista toop jekomen, un nu well dee nuscht von äa Maun, nu well dee bloos daut Beese, un es met de beese Fientsgrupp toop. Daut es, ekj weet nich, wua ekj han saul." Un de Mames, dee roaden, dee sajen: "Ons fält Help, wie weeten nich, wua han." Na, foaken komen wie aus Prädja, aus Leida aun eenje Dinja, na, weet wie, wua wie han sellen. Wie bäden met an toop. Un Moonat un Owent, well wie de Leew wiesen, well wie Gottes Wuat wieda lieren. Un dan stoot fa de Jebäd. Daut ekj wia doa aun trigj, kjeem een von de Mames en mien Office un sajcht see: "Denkjt jie daut noch, daut wie hia no Rot komen deeden fa dise junge poa Lied?" Sajcht see: "Weetst, dee haben sikj veseent. See haben Fräd jefungen met sikj selfst un äaren Gott. Un dee wonen wada toop un dee lieren nu von fresch aun, Gott to foljen en äa Eheläwen. Daut es nich derch onse Krauft, waut Menschen endren, daut es derch de Krauft des Geistes. Wie doonen an daut Wuat Gottes väaläsen, wie doonen an daut Wuat Gottes sajen, daut es waut Gott sien Wuat sajcht. Un de Jeist Gottes, dee oabeit en Menschen. Wie haben foaken, wan wie en onse Krauft stonen, dan sajen wie, dän Mensch fält mol de jescheite Meenunk to sajen. Jo, veleicht deit et. Oba ekj jleew, dit waut Wuat Gottes to sajen, dan bäden, daut de Heilje Jeist dän Mensch endren woat. Wie kjennen Menschen goanich endren. Oba de Krauft des Heiljen Geistes endat Menschen. Daut brukt Menschen. Gott brukt Menschen un de Heilje Jeist brukt Menschen, om Menschen to halpen. Oba dan gonen wie de Menschen daut metdeelen. Dan komen de Menschen bie ons aun un sajen see, dit es wua ekj sie. Un en soo väl Jeläajenheiten, en soo väl Menschen, waut doa soon Hunga haben no de woare Ru un de woare Fräd, waut Jesus jäwen deit. Un wan wie dee ieescht haben, un daut oabeiden doonen, un daut en ons oabeiden deit, dan fangt daut Läwen aun, froo to sennen. Dan fangt daut Läwen aun, eene Freid to haben. Un ekj well mie vondoag to sajen, daut wan jie aus Jemeent woaren doonen, waut Jesus hia sajcht, jie woaren daut 17 hinja junt loten, de Probleme, waut jewast sent, hinja loten, dee nich mea oppbrinjen, un luren, daut de Krauft des Geistes ons fellen woat. Nich bloos luren, uk bäden, daut Gott ons fellen woat met sienen Jeist. Dee woat ons Ziel jäwen, waut to doonen. Un waut wie sellen doonen, es, wie sellen Menschen von Jesus vetalen. Wie haben hia noch een poa Stellen ladich. Ekj kaun noch een poa mea Menschen enloden. Un wan de Stellen es aula voll, daut de Menschen nich mea nenn kjennen, dan fangen wie bloos noch eene Aundacht aun. Wie haben tus emma twee Aundachten, jieda Sindach zemorjes. Nich wäajen et soo voll es, wie haben wäajen eene dietsche Aundacht un eene enjlische Aundacht. Oba daut brukt wie nich fuaz eene niee Kjoakj buen. Gott haft Wäaj von ons halpen, aundre Menschen to halpen. Un waut fa eene Freid, wan Menschen, dee nich Fräd jehaut haben, wan see Fräd finjen met disen Gott, un wan dee ons aunspornen, foaken sent dee väl dolla bejeistat, aundre Menschen to halpen un to wiesen, aus wie sent. Weet, wie haben waut Jeschwista, waut Breeda en onse Kjoakj, dee moaken mie en väle Dinja to Schaund. Wan doa wäa Trubbel haft, wan wäa Drinkjen Trubbel haft, met Drugs ooda met aundre Dinja, wua see sikj Rot weeten, dan foaren see boolt toop aun, dee foaren no han un dee räden met dee. Dee moaken eenen Endruck, dee moaken eene Endrunk. Wan fält, dan foaren see em Zentrum. Wan fält, dan foaren see aundaweis han. Kjeem met dee vetalen, dan sajen see: "Weetst waut? Ekj feel mie krakjt doa, wua du nu best. Ekj denkj krakjt, waut du deist. Un kjikj, wua ekj vondoag sie. Jesus haft mie vejäft, haft mie loosjemoakt von doa. Un vondoag sie ekj froo. Vondoag hab ekj de Fräd von Jesus aun mie. Un dee Fräd moakt mie aundre Menschen dit metdeelen." Na jo, väl sajen, ekj well uk, oba daut schauft bie mie nich. Ekj laus mol een Buak, un de Äwaschreft von daut Buak: "Froo sennen, daut es diene Wol." Wan du west froo sennen, daut wälst du die, aus du west froo sennen, nich west froo sennen. Un väle sajen, daut jeit nich. Ekj docht uk soo, daut jleew ekj nich. Wuarom nich jleew ekj daut? Wan ekj mie nu bloos toch lot, un ekj sett bloos un lot aul daut Schwoare mie noppkomen, un ekj denkj, waut doa jewast es, un waut daut je uk nich schaufen, waut nich meenen dit Joa, ooda waut woa krakjt sennen aus dit Joa wia. Wie kjennen ons selfst gaunz bedrekjen. Wie kjennen ons uk freien. Wie kjennen no Jesus komen, wie kjennen am vetalen, wie kjennen bäden met am, wie kjennen läsen, wie kjennen aundre Menschen vetalen, un emma woa wie aun, wie sent mootich. Un dan lia wie nich doano gonen, woo wie ons feelen doonen. Dan lia wie doano gonen, waut wie doonen sellen. Un Jesus sajcht gaunz kloa: "Got no Jerusalem, blieft doa. Bat jie woaren de Krauft des Heiljen Jeistes empfangen. Un dan fangt aun to zeijen. Ieescht en Jerusalem, dan en gaunz Judäa, dan en Samarien, dan bat Enj de Welt. Nu, waut passieet? En Kapitel 2 en Aposteljeschicht passieet de Ausgießung des Heiljen Geistes. Doa worden bat 5000 Menschen een Dach doabie jedonen. Daut wia jewaultich sea. Oba de Jinja hauden een Dinkj vejäten. Nich bloos en Jerusalem bliewen. Goot no Judäa un goot no Samarien. Un dan leet Gott daut too, daut doa eene Vefoljunk komen deed. Doa kjeem de Vefoljunk opp dise christelje Kjoakj. Dee Maun, een Maun, waut see jewält hauden aus Diakon, waut de Gow von Evangelist haud, dee prädicht, see säd: "Nu motten see schluagen, see sent doot." Un dan sajcht et en Kapitel 8, dan fungen de Menschen aun to vespreeden. Veleeten see Jerusalem. Un dan fungen see aun to zeijen, wua emma see hankomen deeden. Un wie Menschen vejäten eenjemol, wie wellen bloos tus bliewen. Bloos en ons Heim, bloos en onse Kjoakj. Nu, hee sajcht, wie sent noch wieda. Un dee, wan wie kjikjen, wua sent wie Mondach? Wua woa wie Mondach zemorjes sennen? Wua wie irjentwua vestreit sent, nä? Un wan wie woaren doa Zeijen sennen un Licht sennen fa Jesus, dan woat daut meist aule wada aunfangen to dachen. Dan woaren de Menschen aunfangen to froagen: "Waut es met die jeworden? Du best joa nich mea soo doll aus du ieescht wieescht. Waut hast du jedonen? Waut fa Pellen brukst du, daut die soo scheen jeit?" Nu, saj ekj: "Weetst du, de Pellen, waut ekj bruk, dee finj wie en de Buak. Dise Pellen näm ekj jieda Dach aun. Daut es waut mie Krauft jeft." Un dan passieet waut met disen eenen Frint passieren deed. Hee wia een Truckfoara. Un wan see aus Famielje toopkjeemen, hee wia emma dee, äwa wäm sikj daut dreid, nä, dee Unjahoolunk, oba wia emma een Striet. Emma een Striet un Jesank. Dan jeef am jemaunt daut Niee Tastament opp, dan haud wie noch Kassett. Jeef am daut un sien Truck horcht daut. Funk hee aun to horchen. De Menschen säden, ekj horch daut gaunze Niee Tastament jiede Wäakj derch. Sajcht, daut funk soo aun mie to oabeiden, dan wort ekj mie sajen, dit es nich rajcht, daut es nich rajcht en mien Läwen. Un dan haud hee Cellphones, want hee wist opp dän Wajch, opp eene Städ, doa kunn hee stalen met dän Phone. Hee jinkj doa han un sent dan un runk dee opp, dan funk hee aun to bekjanen, funk hee aun Dinja trajcht to moaken. Funk hee aun Vejäwunk to froagen. Daut sajcht, ekj sie orrajcht. Daut Wuat sajcht, ekj sie orrajcht. Ekj saul aundasch sennen. De Jeist Gottes oabeit aun mie. Un von dän Dach aun, wan de Famieljes toopkjeemen, daut wia, hee wia daut Zentrum von Attraktion. Oba nu wia et, wie see to vetalen, waut Jesus en sien Läwen deed. Nu wullen de Menschen aul nieschierich, woo schauft daut dan? Waut deed hee? Un woo passieed daut? Waut laus hee? Waut wort die wichtich? Dan fruagen see am aul de Dinja, wullen see de Dinja weeten von am. Daut es waut passieet, wan wie daut utläwen, waut Jesus säd. Wan du, un wua du dan best, met dän Endruck jejäft hast en de Vegangenheit, du best emma negativ, du best emma dee, waut doa grunzen deit, dan kaun daut von doa aunfangen to endren. Moakst von doa de Entscheidunk, ekj well positiv sennen, ekj well mootich sennen. Na, daut jeit aules soo schlajcht. Waut jeit schlajcht? Weet wie äwahaupt, waut schlajcht gonen deit? Waut doa schlajcht jeit, es, wan een Mensch unja Sinden bedrekjt es. Waut doa schlajcht jeit, wan hee sien Läwen veläft haft, sien Jelt aula vebrukt haft en de Sind, wan hee sien Läwen läwen deit soo, daut hee nich weet, wua de Handel met wee deit, mau noch waut mea Pellen nämen, daut hee noch waut een Dach uthoolen kaun. Daut es waut doa schwoa es. Daut es waut schlajcht jeit. Daut bruck wie nich. De Herr well, wie sellen froo sennen, voll Jeistes sennen un Zeijen sennen fa am. Ekj hab daut Biespel aunjejäft, oba ekj mucht junt daut eemol metdeelen. Een junga Maun, dee haud sikj bekjieet. Un hee wia aun Drogen jewast un väl drinkjen. Dan sajcht hee, de Drogen, dee kaun ekj doch loten. Daut es mie goa schwoa, mien Drinkjen kaun ekj doch loten. Un ekj saj, du motst drinkjen? Jo, sajcht hee, ekj mott drinkjen. Ekj saj, wäa bemott die daut? Oh, kjeena. Oba du weetst nich, waut aun mie deit, waut ekj nich drinkjen doo. Ekj saj, un dan fruach ekj am, wan du jedrunken hast, waut passieet dan? Waut es dän näakjsten Dach? Oh, dan hab ekj een Kruda un sie krank. Ekj saj, west du krank sennen? Jo, sajcht hee, ekj well. Ekj saj, werkjlich, west du krank sennen? Oba hee wull nu aul kluak räden. No, ekj saj, du west goa krank sennen, waut sent Foljen von dien Drinkjen? Dan muak ekj een Strekj un saj ekj, en een Strekj, hab ekj een met een Kjriez. Ekj saj, hia deist drinkjen, hia deist lieden. Waut passieet, wan du nich woascht drinkjen? Wiels wie krank. Oh, ekj saj, du motst lieden. Waut passieet, wan du nich drinkjen deist, deist hia lieden? Wiels dan hia sikj frie. Sajcht hee, lieden motst nu aulemol. Wua woascht lieden? Von drinkjen ooda von nich drinkjen? Dan docht de Mensch, stoot sikj, un sajcht, daut moakt Senn. Ekj woa opphieren met drinkjen. Ekj bruck nich drinkjen. Dan fruach hee mie, waut ekj fa Rot haud fa am. Un hee wia 18 Joa jung. Ekj säd, ekj well die tooroden, no Hus to foaren no diene Elren. Un sajcht hee, daut es eene goode Idee. Hee neem daut aun, fua no Hus, un hee wia jeholpen. De Froag, waut du die woascht motten beauntwuaden, es, woascht du 2017 utläwen un 2018? Ooda woascht du dän Heiljen Jeist loten die loosmoaken von aul de Probleme, waut du hast, un daut hia loten? Dan fa dän ieeschten Sindach en daut niee Joa aunfangen, nu woa ekj een frooet Läwen haben. Un wan ekj nich Fräd hab, dan woa ekj no Jesus komen. Woa ekj doa bliewen, waut ekj Fräd hab. Daut es jlikj bloos soo, waut ekj die saj, daut es bloos soo, waut ekj finj, waut schaufen deit fa mie. Ekj must de väaje Wäakj ea de School aunfangen, daut eene Nacht, ekj stunt Klock 2, Klock 3 opp un säd, nu mott ekj ieescht mol Dinja derchkjamfen. Un ekj kjamft de Dinja derch. Un ekj wull sajen, zemorjes, ekj haud eene Freid aun mie. Ekj haud nich soo väl jeschlopen aus wie dee leicht hauden, oba ekj haud eene Freid aun mie. Ekj haud eene Krauft aun mie. Un dan mott wie emma wieda. Nu woa ekj een Dinkj, waut wie goot weeten, bloos noch oppmoakjsom moaken toom Schluss, un daut es, wie haben aule eene Seel, dee haft Gott ons jejäft. Weetst du, dee Seel velangt no Gott. Dee Seel sell wie foodren. Waut foodascht du diene Seel? De Speis fa daut Wuat fa onse Seel es hia em Wuat Gottes bennen. Lot diene Seel nich vehungren. Wiels dan haft dee nich Krauft, dan best du nich froo. Fooda diene Seel. Fläj diene Seel met Gottes Wuat un Jebäd. Un Gott woat die säajnen. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Ons himlischa Voda, wie danken, daut Jesus Christus opp dise Ieed kjeem. Hee deed un hee lieed un hee muak daut foadich. Un du schekjst dän Heiljen Jeist. Un dee woat ons Krauft jäwen. Nu, Herr Jesus, wan jemaunt es, sajcht, ekj hab bloos nich de Krauft. Jeff, daut hee woat Tiet nämen. Un daut hee woat op sennen un loten dän Heiljen Jeist am fellen, ooda ar fellen. Jeff ons Moot met de Krauft des Heiljen Jeistes, daut aule auftosajen un daut Niee to doonen, waut du ons befolen hast, un daut aundre Menschen von Jesus vetalen. Säajen dise Jemeent, säajen de Leida, säajen jieda een, dee hia zemorjes es. Un wan jemaunt es, waut nich dän Fräd haft aun sikj, ekj bäd, Herr, daut de Heilje Jeist am woat trakjen, von ons krakjt nu no däm Voda, wua dee Fräd woat finjen. Om Jesu wellen. Amen. Dankscheen, soo.